الأحياء ولكن. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. فقيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah wa syukurillah. Banyak-banyak kita syukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa sama-sama ialah kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah dan juga di Masjid Babur Rahmah yang kita cintai ini. Mudah-mudahan amaliah-amaliah kita, ibadah kita, jamaah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi amal simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di minggu yang lalu kita membicarakan tentang daripada akhlak, sebahagian daripada akhlak salafus saleh, kasratu khaufihim min dukhulil afati fi ilmihim wa amalihim wa fi irsyadihimul ummata ila ma fi salahid dunya wal akhirah. Di antara sebahagian akhlak-akhlak salafus saleh, ulama-ulama besar kita dahulu, takutnya mereka daripada masuk sifat-sifat nang kada bagus di dalam ilmu mereka, di dalam amal mereka, dan juga di dalam memberikan petunjuk kepada umat, menunjukkan kepada kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Jadi ulama-ulama akhlak salafus salih dahulu, jar sidin, adalah banyak mereka itu takutan ketika menyampaikan ilmu, ketika baamal, atau ketika memberikan nasihat-nasihat agama, takutan kalau saurang nang rusak daripada nang disampaikan. Sehingga mereka itu kada wani jadi mufti. Sehingga kada wani mereka itu jadi muhaddis. Kalau ada orang nang minta lajari hadis, nah, pian lawan si anu haja. Kalau ada orang minta jadikan mufti, jadi apa aja kita, MUI wahini ya Allah atau napa mufti, maka mereka akan memindah kepada nang lain. Takutan kalau-kalau masuk kena sifat-sifat riya, sombong, ujub, segala macam-macam di dalam hati mereka. Nah, kemudian, wa qala Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu ta'ala, min alamati man yatlubul ilma lillahi ta'ala ay yatakhallaqa bizzuhdi wal wara'i wal khasyati minallah wa yahtamilul adza minan nas. Ujar Imam Sufyan Tsauri rahimahullahu ta'ala, min alamati, daripada alamat, tanda, ciri orang yang menuntut ilmu karena Allah. Apa tandanya? Ay yatakhallaqa bizzuhdi. Dia berperangai, berakhlak, bersifat dengan zuhud, dengan dunia. Nah, ini ujar Imam Sufyan Tsauri tanda orang nang menuntut ilmu karena Allah, maka hidupnya ini dia zuhud daripada dunia nang berlebih-lebih. Zuhud itu lain bahasa Banjar lah, bahasa kita juhud, ambil aja. Tambahi lagi itu zuhud. Zuhud bahasa Banjar ya lah. Tapi kalau zuhud bahasa Arab, behindar. Nah, kada balabih maambil dunia kecuali sakadar keperluannya dan keperluan akhiratnya. Nah, itu zuhud ngarannya. Kalau itu keperluan, ambil. Kalau inya kada, biarlah, kada usah. Itu zuhud itu. Nah, yang kita parlu misalnya kendaraan, ya Allah, besapida, aku nya pengajian saja besapida pang jar. Adalah duit ikam nukar kendaraan? Nah, ada pang jar, cuma aku handak zuhud jar. Nah, Kalau itu keperluan, tukar aja kendaraan. Zuhud jua itu ngarannya, karena itu masih keperluan. Ujar Sayyidina Ali radhiyallahu an, apabila keperluan, hajat, maka dunia itu bukan apa, bukan menghalangi ibadah, maka kita bukanlah kita cinta kepada dunia, tapi itu masih dibilang zuhud lagi. Misalnya kita lah anak baempat ya lo, bakandaraan, gugur suah seikung sudah, kada muat lagi sudah sepeda motor sudah. Handak nukar mobil misalnya, duitnya ya ada aja pang ya, cuma handak malatih zuhud nah aja. Nah, tapi kada kawa lagi sudah kaya itu sudah. Yang harus, memang harus bertambah ini, harus nukar kendaraan pulang sabuting. Tapi jar guru suah aja, dunia ini jangan tapi dipaparaki, jangan. Tapi itu keperluan. Maka ujar ulama apa? Zuhud jua itu ngarannya. Rumah halus misalnya, lalu kita, karena kita ada anak ganal sudah, lalu kita tambahi kamarnya pulang. Atau rumah kita itu kan memang gasan urang banyak nang datang, kakawanan rancak singgah, kemudian pulang kadang-kadang kawan lah minta jemput ini, ini, umpat bamalam wadah ikam lah ja. Kada kawa kita maulah halus itu tuh sudah. Maka kita tambahi, itu tetap ngarannya zuhud. Nah, kalau para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala memaknai zuhud itu, sebahagian zuhud itu adalah tidak memasukkan dunia ke dalam hati, tapi sampai tangan aja, inggan tangan aja. Nah, kada sawat ke dalam lagi. Jadi walaupun mereka memiliki dunia, tapi di hatinya kada ada dunia. Nah, itu zuhud itu. Buktinya mana? Buktinya ketika orang perlu, pakai aja. Ada orang anu, ambil aja. Tak ada ampun pian, kada sayang lah pian lah. Bah, itu ampun orang jua aja. Nah, itu zuhud itu. Walaupun kelihatannya sidin mewah macam-macam kehidupannya, tapi itu barataan. Kada ada di dalam. Nah, mungkin itu, amun kita ni kan mesti ada masuk sadikit-dikit ya lah. Buktinya kita membariakan jua lawan orang, cuman sudah buruk. Anu, jar pian dunia kalau tu jar. Mungkin ada masih saya ada di rumah nang buruk ja. Nah, itu kita zuhud kita nang kaya itu ya lah. Artinya parlu masih kita, dan kita memang kaya itu tingkatan kita, jangan kita handak menyamakan lawan para aulia tadi. Nah, jadi tanda orang nang menuntut ilmu, jar Imam Sufyan Tsauri rahimahullah ta'ala, karena Allah, mesti dia bersifat zuhud. Artinya inya kada terlalu banar lawan dunia tu, kada saing. Kada sawat dunia itu mengalahkan ibadahnya, kada sawat gawiannya itu mengalahkan pengajiannya. Artinya inya tetap mementingkan akhirat. Buktinya apa? Buktinya kawa haja baampih. Begawi itu misalnya, orang lembur, anu, Pak Haji, pian bila pian sampai jam 10 ini lumayan 500 tambahannya aja. Kada, aku malam ini handak pengajian jar. Nah, ya cukup aja sudah gaji 500 sehari misalnya. Nah, tapi bila inya manambah, apa ngarannya, anu, lembur. Nah, bila inya lembur, bertambah pulang 500 misalnya atau 300-400 nih. Malaran nih padahal nih. Tapi aku jinya anu jar. Malam ini ada acara handak nang bemaulitan, handak napa ngarannya nih, pengajian, sayangnya aku tatinggal jar. Biar ikam aja kan jar. Nah, itu zuhud ngarannya. Zuhud kita nih, nah, kaya itu tuh. Nah, jadi wani meninggalakan dunia untuk akhirat. Nah, itu jar sebagian ulama makna zuhud itu. Amun kita misalnya rajin nuntut ilmu ya kah, tapi sebulan sekali aja kawa pengajian. Nang lainnya berataan di pasar, nang lainnya berataan nih, bilang kada tailang langgar masigit saurang lagi sudah. Kada kawa lagi kita sudah, katangan banar, kada urusan Jumatan kada kawa lagi sudah. Bah, iya am sudah. Itu jadi sa'labah am sudah. Mun saat Jumatan kada kawa jua turun. Nah, soalnya kadang-kadang hari Jumat tuh rami pasarnya. Siapa nang manukari? Buhan acil-acil jar, pas Jumatan tuh acil-acil banyak. Nyata ayu lalakiannya ke masigit, saurang lalakian nih. Saurang nih nang, saurang nang wajib ke masjid misalnya. Ya dibunguli syaitan ngarannya, dibunguli dunia. Nah, dibungulinya, rugi kita di akhirat. Walaupun kelihatannya kita untung, tapi di akhirat rugi jar Tuhan ikam. Yang kedua, wal wara'i, ay yatakhallaqa bizuhdi wal wara'. Nah, wara' lain warik. Wara' ini kada maambil nang haram. Pokoknya bila kada ampun saurang kada, tu wara' ngarannya. Ada kita nih kan, mun bila lambat maambil, kuambil jar. Mun siapa kah? Jangan kita nih lah jalan, sakalinya gugur misalnya ada ampun urang, nah ampun siapa tuh jar. Ambil kah kada kah, ambil kah kada kah, kada diambil, kalau kurang maambil. Mun kuambil jar, kena bila ada urangnya kuantarakan ai, tu kada wara ngarannya. Bila wara itu dah, lain ampun saurang jua, dah tarus ai lagi. Jadi kita ini kan mambuliki baasa pulang ya lah. Niat hati ada pang, bila ada urangnya kubulikakan ai, bila inya kadada kumakan jar. Nah, itu kada wara. Tapi dalam fikih memang boleh kaya itu. Tapi urang nang wara ini kada tu pang sudah. Dahulu kan kisah di zaman sahabat Nabi ada ngarannya Abu Dujana. Abu Dujana ini apa namanya, kada suah, kada tuntung sambahyang, mesti sambahyang tu sampai bawirid, sampai bulikan barataan tu, sampai Nabi bulik hanyar bulik. Suatu ketika Abu Dujana ini kada turun basumbahyang subuh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," bulik dulu. Nah, imbah itu jar Nabi kita, "Mana Abu Dujana ni kada sampai tuntung lagi, biasanya sampai tuntung." Tahu, ada keperluan kalo Rasulullah. Kaina jar Nabi bila inya anu takunakan, bila inya anu tahan dulu. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," badoa. Ya sahabat kena dulu, jar Nabi ada nang dipandirakan. Gelisahnya sidin nih. Ya, napa nang dipandirakan Nabi nih? Imbah sudah tuntung, bawirid sagala badoa sama-sama, jar Nabi kita, "Ikam ada hajat lah? Ikam ada keperluan lah?" "Inggih, ada ai keperluan." "Napa jar Nabi ikam bilang kada suah lagi berdoa? Berdoa bersama-sama nih kan mustajab tuh kita nih bila urang banyak mendoakan amin ja. Kita nih kada pangabulan berdoa tapi urang maaminakan. Taumpat dikabulakan Tuhan jua, apalagi 140 nang maaminakan." Nah, "Ulun ni uzur Rasulullah." Nah, jar Nabi, "Napa uzurnya?" Nabi kita nih handak tahu nih. Itu nah tetangga ulun tu ada baisi puhun, puhun kurma labat banar. Puhun urang Yahudi. Bila ulun lambat bulik, bila ulun salang bawirid, bila ulun salang badoa nih sampai isyraq misalnya hanyar bulik. Habisam anak ulun bangunan kina. Inya kina bilanya bangunan, dudukan di palataran, guguran kurma urang di sabalah nih, habis barabut inya. Jadi ulun bulik badahulu, sebelum buhannya bangunan ulun pilihi, ulun buati dalam wadah, ulun bulikakan ka ampunnya. "Cil, ni ampun pian guguran." "Oh ya, andak situ," jar sidin. Pamalar jua sakalinya tukang kurma ni rupanya, ya lah. Ini nang guguran tu ya kada dibariakan jua han. Nyata-nyata nang gugur ka halaman saurang ni lantur buah rambutan kawa ai sarik jua, napa jar diambili ampunku, jar ni puhunku. Tahu ai cuman ampun saurang ni dalam fikih kita boleh menabang. Tabang ja nang jatah wadah kita tu tiwas mamalarakannya lah. Supaya jangan nih buah daunnya bahamburan di halaman saurang menyapui. Tatawa haja buahnya kita handak minta bapadah. Padahal kada usah bapadah kena jua hak inya jua itu. Nah, tapi yang ngaran wara bapadah ai. Nah, ampun pian buah aja. Nah, nah, anak saja sini ya. Guguran tadi menangis Nabi pian mandangar, "Masya Allah," jar Nabi, "anak buahku nih, sahabatku nih, maamalakan banar lawan wara itu." Suah Nabi kita, suah Rasulullah ulun nih talambat bulik, sakalinya kakanakan makanan denya nah, masing-masing makan kurma. Bulik kucaluk jar sidin nah di muntungnya nih, kukuit. Ikam lebih baik mati daripada memakan ampun urang ini. Marah abah supan wahini, tapi di akhirat abah kada supan lagi sudah. Kaya apa kira abah maantarakan mun ikam mamakan ampun urang nih? Makinnya Nabi kita manangis. Akhirnya jar Nabi kita, "Ayo jemaah barataan, adakah nang handak manukari puhun urang teh?" Jadi jar Sayyidina Abu Bakar, "Ulun Rasulullah." Panggil Yahudinya. Panggil Yahudinya, mana orangnya? Mbah datang. "Hei Pulan bin Pulan, hei si anu bin si anu," jar Nabi, "tu puhun nang di halaman pian tu jual kah? Puhun kurma pian tu. Barapa pian nukari Rasulullah?" Ujar urang Yahudi nih, "Barapa garang pian nukari?" 10 batang kurma daripada emas, kemudian buahnya daripada perak, kemudian ranting-rantingnya daripada permata zubarjad ini, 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 ini. Masam muha urang Yahudi tadi. "Pian tu bakisah napa garang Rasulullah? Buah emas sagala-galanya tu mana? Mana ada buah nang kaya itu?" Bila jadi jar Nabi kita, "Kina bila ikam mau manjual buah ikam itu, kutukari buah ikam tu dengan pohon daripada emas, buahnya daripada mutiara, segala ranting-rantingnya daripada zubarjad, dari intan ini, ini macam. Pokoknya kisah surga Nabi bakisah. 10 jar Nabi kita. Nah, 10 rampun, semuanya gasan ikam. Asal ikam jual buah itu." Sakalinya pian urang Yahudi tadi ini kada gembira. "Pian tu katuju bajanji Rasulullah, akhirat, akhirat. Nang wahini nah duitnya mana? Nah, itu tuh. Duitnya mana duitnya? Mendangar nang itu pian Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasul, ulun tukari kabun sidin lawan kabun ulun tuh nah, 10 rampun batang ulun nang di sabalah rumah ulun tuh ada pohon kurma 10 batang. Itu gasan ikam, ulun tukari nang sabuting tadi, asal ulun ambil nang dalam surga tuh." Jadi ujar nang urang Yahudi tadi, "Nah, ini nang bujur Rasulullah. Pian ni bajanji tarus. Ni Sayyidina Abu Bakar ni nah, Abu Bakar nang ini katuju bajualan. Marah ikam gasan ikam nang nyata ampunku dahulu dalam dunia nih." Bah, jar Nabi kita kada pintar nih ini urang nih. Sayyidina Abu Bakar, "Marah ambil barataan tuh pohon kurmaku 10 rampun, 10 batang, itu kutukari lawan pohon ikam." "Ah, ini ya Muhammad nang jual beli nang bujur, pian tuh katuju jual beli mahayal terus." Nah, itu tuh pian kita nulah bila kita pikiran nang kaya itu, anu, barang siapa sembahyang subuh, barang siapa sedekah, janji tarus gitu jar. Sama lawan Yahudi tadi tuh kaya itu jua tuh. Amun kada jelas jakanya di masigit ni lah babagi duit 100 ribu saurang ya lah, hibak sampai nang garing-garing nang datangan. Tapi berhubung duitnya kadada, ya kah? Bah, nyata-nyata ka pasar, nyata sudah dapat duit sudah. Amun turun sembahyang itu, mana lambat, mana kuliah subuh, mana sampai jam setengah jam berapa pulang nih. Rugi aku 200 mun subuh nih kam bajualan belum matahari timbul tuh 200 dah bahujung sudah jar. Nah, ini Yahudi tadi tuh kaya itu tuh pikiran kita tuh. Nah, tapi lain ya pian lain Yahudi lah, jangan tersinggung. Wah, ya gurunya berarti aku Yahudi saku ja. Kada, cuma kurang labih pemikiran nang kaya itu tadi itu nah. Iyalah, kurang labih aja lah itu. Amun kada nyata dulu kada mau. Adalah dulu duitnya jar. Nah, iya tak. Amun hakun situ membayari seorangnya ya nah. Aku nah aku sembahyang berjamaah cuma ganti aku begawi hakun belanja. Ganti aku biasanya tulak tuh dapat duit, situ ganti jar. Nah, sama tuh kurang labih pikirannya nih kaya itu tuh nah. Nyata-nyata di akhirat masuk surga bila sudah ada bisi pohon, bila sudah nyata jar Nabi ampun ikam pohon tuh dalam surga, ternyata selamat sudah. Ada anu kita, saham kita sudah dalam surga. Tinggal maambil haja lagi. Cuma ya nang ngaran si Yahudi tadi itu bapikir nang dunia aja tarus nang penting. Ini nah bujur Abu Bakar ni nang Muhammad tadi daripada pian. Pian tuh mahayal tarus kisah surga, surga, surga. Ini Abu Bakar nang bujur-bujur pembeli, nang bujur-bujur bajual beli nang sah ya kaya ini. Wah, jadi rela gembira bulik, ayo jar Nabi gitu sudah. Ya Abu Bakar, jatah ikam dalam surga. Ma, Sayyidina Abu Bakar ini senang banar bajualan nang kaya itu tuh. Nah, ini beiman orang, kuat imannya. Nah, habis itu bulik pian orang Yahudi tadi. Nah, jadi jar orang Yahudi kita umanya untung dua kali. Nang pertama, kita tuh nah dapat pohon 10 rampun. Ampun Sayyidina Abu Bakar maka kurmanya labat barataan. Pun kita sabuting aja. Yang kedua, isuk pagi kita pagar pohon kita nih sudah. Kan di anak pohon itu kan di halaman seorang, kita pagar lagi sudah supaya kada takasabalah lagi buahnya. Kan. Bungul banar kalau nang kaya itu tuh bisi pemikiran tuh lah. Nah, akhirnya subuh hari dilihati oleh Nabi kita bawirid sudah abahnya sudah. Nah, ini jar Nabi, jalan solusinya tuh ada tuh. Nabi kita yang lah. Pas pagi hari pian orang Yahudi ini bangun, hilang pohon di halaman. Hilang pohon di halaman sorang, mana nih? Rencana nang mamagari sudah. Mau ya tukang sudah. Sakalinya pindah takasabalah. Pindah nang si ada sahabat Nabi ti bulik melihat ada pohon kurma. Bapadah langsung lawan Rasulullah. Orang Yahudi abut kehilangan kurma. Basabatangan pindah kaya apa? Jadi ujar Nabi kita, ujar orang nang si Abu Dujanah, "Ya Rasulullah, itu tuh nah pohon nang pun orang Yahudi pindah ka wadah ulun." Jadi Nabi tukari mau kalau sudah. Ikam tukari kalau sudah. Abu Bakar kalau manukari gasan ikam. Nah, ya dah sudah, biar aja di situ jar Nabi kita. Nah, jadi tapindah gara-gara si Yahudi nang ini handak mamagari. Ya, jakanya jar Yahudi nah, dah, dah, hai, hai anu Abu Dujanah, ikam tuh ambil pun ikam sudah, mun kada lagi ampun kok, kurang labih aja jauh ini kada. Kita untung dua kali jar. Pertama untungnya pun kita dapat 10 dan pohonnya ada di halaman kita. Besok kita pagar. Harum malamnya pindah sakalinya. Nah, ini mukjizat Nabi kita nih. Napa nang kita kisahkan tadi? Artinya waraknya sahabat dan anak-anak ini luar biasa. Mun kita mun sudah tataguk-taguk tuh paraya lagi sudah ya Allah, maraham sudah jar. Kina isuk minta halal wan sidin jalan. Isuk datangannya anunya sidin tuh ja ikhlas saja jar. Nah. Jadi dahulu tuh orang kaya itu tuh lah. Ada jua napa ngarannya, abahnya Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah ni baudu pian di sungai, di parit jar kita, sungai halus. Sakanya lewat buah apal, lewat baudu nih. Nah, dah handas banyunya lewat buah apal tadi tuh. Nah, imbah tuntung baudu, ambil sidin ai. Nah, buah jar sidin ai. Makan sidin ai, truk makan. Sakali baludah, badarah ludahnya. Astagfirullah, jar sidin. Napa nih ludahku nih berubah jadi darah nih? Ini jangan-jangan haram saku ngini nih. Dah, ampun siapa kira-kira apal, aku handak minta halal lah sudah nah. Datangi sidin mencari anu salur banyu tadi nih. Kira-kira ampun siapa? Ada halaman apa di pinggir sungai, ada buah apa dilihat di sini pina ganal, ini halus, oh berarti lain nih. Cari pulang, cari. Bahari-hari mencari ampunnya tuh siapa nang ada di bawah sungai nih. Pohon nang larut tadi ampun siapa? Sakalinya suatu hari ada batamu, nah sama buahnya jar sidin, berarti ini siapa ampunnya nih. Ada dicari, ada rumah situ. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada apa jar sidin? Jar ampun rumah nih. Ulun nih handak minta halal, handak minta rida lawan pian, Pak ai. Kenapa garang? Ulun tak makan buah pian. Buah napa jar itu? Buah apal pian. Ulun semalam baudu, sakalinya buah pian larut. Ulun igut, nah sakalinya badarah. Nih ludah ulun nih berubah jadi darah. Jadi ulun handak minta halal lawan pian. Jadi ujar tukang apal, nah ini kada suah lagi urang nang kaya ini nih, sabiji bapadah nih kada suah lagi, biasanya sakarung kan kada bapadah. Ini sabiji bapadah. Ini berarti orang ini bukan orang biasa ini. Ini orang istimewa. Kada kurelakan jar sidin. Kada kuikhlasakan. Masya Allah pian, saya ulun sabiji aja, sedikit aja minta. Kada tu pang sudah. Kaya apa caranya supaya pian maikhlasakan, mahalalakan? Barapa kah ulun tukari, jar kita, baribu-ribu kah, 20.000 kah, 100.000 ulun tukari pa aja. Yang penting pian ulun ikhlasakan nang sedikit nih nah. Kada jar sidin. Kecuali ikam hakun mangawini anakku jar sidin. Nah. Cuma anakku tu jar sidin, pertama buta, yang kedua bisu, yang ketiga tuli, yang keempat kada babatis. Empat macam. Bah, mun kita nih leh, peraya nang sebiji apal nih ja mengawini anak pian nang kekurangan nang kaya itu aja. Maraha di akhirat aja bebalasan kena itu. Tapi kalau nih sidin tadi jar sidin bapikir, amun azab dunia pas mati ampih, azab ya lah. Ini kan azab jua nih, bisi bini. Nah, ini azab ngarannya. Bah, bisi mata kadada, kada malihat. Bisu pulang, tuli pulang, kada bajalan ke mana-mana pulang. Bah, ini azab bujur di dunia ini, sabuting haja kan kekurangan kita bisa bilang kada sabar bisa, apalagi ampat macam kekurangannya. Tapi mun aku kada manarima jar sidin, sakit aku di akhirat kena nah, gara-gara buah apal ini masuk neraka misalnya, rugi banar aku. Ikam jar bila kada manarima lamaran anakku, ku debat kena di hari kiamat kena. Bah, iya mana jar sidin. Ayo ha, ayo ulun hakun ai mangawini anak pian. Maraha ulun sakit dalam dunia, yang penting ulun di akhirat nyaman jar sidin. Nah, langsung hiau beberapa orang, panggil beberapa orang, anaknya kada tahu di dalam kamar ai masih. Benikahan lagi kan orang bahari tu benikah nyaman haja ya, kada kaya wahini pang nang surat-surat segala, nang kelurahan segala macam-macam tu. KTP gin salah ngaran behurup ya lah. Nah, apalagi lain daerah misalnya, makinnya ya mungkin tujuan pemerintah tu supaya bujur-bujur ya lah, jar pangulu ni lah, jadi anu guru aja, jadi nang dingalihi ini supaya bujur-bujur. Artinya handak kawin ni kada sembarangan gitu nah, lain mangalihi kada aja, bujur jua itu. Ya. Amun mangalihinya ya ka pambatuan nah bukah lagi ya Allah han. Munnya kada beiman tuh, nukar nang bekiluan nah lagi sudah sama aja jua aja, lebih nang ini aja nah. Berdosa. Nah, benikahan, benikahan, jar nang abahnya, silahkan tuh bini ikam, anakku dalam kamar tuh sudah ada sudah. Imbah itu masuk abahnya Abu Hanifah nih, masuk ke dalam kamar, "Assalamualaikum," ya. Sakalinya menjawab, "Waalaikumsalam." Bukah sidin, lain biniku nih jar sidin nih. Kenapa ya? Karena jar abahnya bisu. Mun kita iya ai sudah ya lah. Nah, ini maraha nang bisu tinggal di balah. Ya tapahurup kada apa-apa jua ya. Yang penting ini nah, kada sidin. Oh, ini lain jar. Bulik sidin mendatangi bintuha. Bah, lain bah ai. Apa tadi bapander ulun assalamualaikum? Senyum abahnya tadi tu. Iya ai bini ikam jua jar sidin tu. Lain bah ai, ulun jar pian bisu, Tapi ulun jawab, "Assalamualaikum," menjawab lain, nyata ulun kada hakun itu. Ulun nang jar pian haja. Datangi wan abah, ayo kita lihati nah, mana kira orangnya. Jadi jar abahnya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Bah," jar. Nah, buka pintu, bungas sakalinya urangnya. Nah, bah, sarabanya tu pang sudah bungas sakalinya urangnya, bungas banar. Nah, jadi ujar nang abahnya ni, "Tahulah ikam lah. Jadi kusambat anakku bisu tu, inya kada bisa mamandirakan urang, inya kada bisa mandir kaluar-luar tu kada suah. Kada bisa mamandirakan nang kada baik tu kada bisa. Jadi bisu ai anakku ni kusambat. Yang kadua buta, malihat haja inya. Kanapa ya? Kada bisa balilihat urang, inya di rumah haja badiam. Paling basasapu nah, manyapui nang buah-buah nang itu haja di higa rumah haja. Wahini kira-kira kadada lagi sawa nang kaya itu tu lih. Nang bisu tuli nih han. Tuli itu kada bisa badadangar urang manyambat dia sagala macam kada bisa. Pun sidin tu sudah. Jadi kusambat kada babatis, kada kawa bajalan, nya kada bisa panjalan. Nah, ampat macam nang ini nih. Itu ada di dalam diri anakku. Jadi, ya ini sudah bini ikam. Uma, alhamdulillah, sujud syukur abahnya Imam Abu Hanifah tadi. Kanapa yo? Ternyata nang dimaksud itu adalah lain nang disangka di hati. Bungas sakalinya urangnya. Oh, ini memang urang salehah nang kaya itu. Nah, ya wahini paling ngalih aja, kada usah kisah lagi kita wahini ya tu. Kalau kita kisah, ada lagi kira-kira nang kaya itulah. Ngalih mencari tu, kira-kira ada haja pang, cuma ngalih. Ada jua pang nang badiam di rumah, badiam kada bisa bakawan. Tapi nah di Facebook 5000 kawan. Ya lah. Urang Inggris, urang Belanda, urang Cina ada, bakawanan macam-macam. Tapi nah, bila di kantor surangan, nah, kada mahirani kakawanan. Kada kawan lain kawannya, kawannya di HP tadi pang. Kada mangawan sidin ya, soal hati kawannya 5000 labih, kada kawa lagi ngawani urang sudah. Nah, pelayanannya luar negeri sudah. Nah, jadi lain jua nintu tuh. Ada ini dasar bujur-bujur, kada bisi anu, kada ada kepentingan tuh, kada bakawannya. Nah, jadi ini ujar sidin, karena ikam wara banar, diupah Tuhan, digantiakan Tuhan dengan apa ngarannya, perempuan gara-gara manahan nang haram diganti lawan nang halal. Ya Allah, saikungan nang halal tadi itu gara-gara apal aja kita. Nah, itu sifat kita nih lah, bila kita nih maamalakan sifat nang baik nih, itu pian mesti ada gagantiannya. Kita nih kawa basabar, misalnya napa-napa kah, digantii Tuhan tuh nang lebih daripada nang kita tahani tadi itu. Nah, dua. Yang ketiga, wal khasyati minallah. Tanda orang nang menuntut ilmu karena Allah itu adalah dia bertambah takutnya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaka orang ibadah tuh barajin inya. Jaka misalnya napa ngarannya berbuat dosa tuh tapi wani inya dibawai urang napa-napa kah, takutan lawan Tuhan tu pang sudah. Nah, amun misalnya makin ilmu makin banyak makin bawani itu lain pulang kisahnya ya lah. Nah, makin jauh itu ngarannya. Wa yahtamilul adza minan nas. Dan tanda orang nang menuntut ilmu karena Allah itu, jar Imam Sufyan Sauri, dia sanggup menyandang apa, cacian, makian, penyakit-penyakit daripada manusia. Sambati urang kada apa-apa, inya sabar inya. Diapai urang kah, inya menyandang aja, disandangnya aja ujian-ujian manusia tuh. Ya manusia tuh memang kaya itu pang ya lah. Kadada manusia ni nang bujur-bujur barataan nang sampurna tuh Nabi Muhammad aja. Ya kah? Ya, pasti ada nang pamalar ada, nang panyambatan ada, nang pandir wara ada jua. Ya lah, ada nang macam-macam ai manusia ni, macam-macam ai. Ya kaya itu pang manusia sudah. Ada nang katuju mahina, ya ada jua, ada katuju maambung ada jua. Macam-macam ai manusia tu sudah. Ya, biar kena ada nang katuju diambung ada jua aja manusia ni, intinya tuh semuanya ada aja, lengkap aja dunia tuh ada aja. Jadi kita ini mun sudah baik gawian tuh jangan lagi cangang ke kanan ke kiri sudah. Kada usah lagi minta nilai wan orang, ada bujur aja sudah nih, pasti dibalas Tuhan jua sudah. Ada aja malaikat rakib atidnya tukang catat tuh, kada usah bekisah lagi sudah. Kenapa ya? Kada usahnya, manusia ini kada akan membalas jua, paling masif ja, paling itu aja balasannya. Paling balasannya, nah bujur mun iya, paling kaya itu wara ai. Untuk menambahi, kalau misalnya bila kita bepadah lawan orang tuh dapat duit sajuta, kadada jua. Nah, jadi dah biarakan aja itu sudah. Sambati urang. Paling dalam dunia ini aja urang bila tuhuk disambati kada malawan kita, kada lagi urang manyambati sudah. Tapi amun kita sahuti, sahuti, sahuti macam-macam, katuju ai urang manyambati, ya Allah, balawan ngarannya. Coba jangan kita lawani itu misalnya tuh. Sandang aja sudah. Bila sudah baik, kada usah lagi kita cangang ke kanan ke kiri, lambat kita berjalan kena. Nabi kita tuh Isra Mi'raj, ya Allah. Banyak nang mahiyau, "Eh Muhammad, singgah, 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 singgah." Terus jar malaikat Jibril, jaka pina singgah, bisa selambat sampai, bisa subuhnya sampai itu. Bisa taka isuk sampai, tapi berhubung kada singgah Nabi kita. Kenapa? Ini sudah bekalnya kuat sudah Nabi kita ini sudah. Jadi artinya mun kita yakin apa yang kita kejar ini bujur, biarkan anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Jadi kita nih anu musim-musiman ya lah. Nah, beribadah tuh bila pina nang anu apa ngarannya tuh, banyak pujiannya rajin misalnya. Bila pina bagus keadaannya, nah semangat kita. Padahal napa ya, manusia-manusia nintu tuh kada kawa jua menambahi dan mengurangi nilai itu kada jua. Nah, jadi tanda orang bujur-bujur menuntut ilmu karena Allah tuh nih tandanya ampat di sini. Zuhud, nah, wara, kemudian pulang takutan lawan Allah. Arti takutan Allah tahunya kada wani berbuat maksiat dan juga inya selalu melaksanakan perintah Allah. Kemudian dia menyandang aja, ditahaninya aja nah orang-orang manusia ini. Kada tapi talalu anu banar diambil hati tuh. Sedikit marajuk, tersinggung. Ya, kita nih kan kalau kayak itu, kalau kadang-kadang sambati orang sarik. Ya, karena bila diani orang ampih ke masjid sebulan kada turun-turun lagi sudah. Apa ikam azan kayak kucing hajar, ampih sakalinya azan. Jadi napa kayak kucing, kayak nang kayak apa, kayak kambing, kayak lah. Salah ya, yang penting kita azan misalnya. Nah, napa kenapa kah? Karena manusia ini kita mencari kelebihannya itu ngalih. Manusia ini katuju mencari kekurangan itu sudah. Kelebihan paling sekali, ya, sapalih kekurangannya seminggu kisah kekurangan aja disambati. Nah, itu ngarannya manusia nih. Nah, kalau siapa nih Imam Luqman Al-Hakim berjalan tuh lah, jalan sekalinya napa? Kayak handak tahu manusia kah? Handak tahu manusia kita berjalan jar sidin. Bawa keledai. Keledai itu kan harus pada kuda. Nah, harus pada kuda tuh. Ayo nak, ikam babuat nak ai jar. Abah berjalan. Soalnya kada kawa dibuati berdua ini keledai ini. Tadangkak inya berdua. Nah, sekali berjalan anaknya nih, urang gerunuman di warung. Siannya jar. Abahnya nang berjalan, urang nang tuha di atas, anak nang bakalah jar. Dangar lah jar urang tu lah, jar sidin tu nah. Turun nak, ikam turun, abah nang naik. Abahnya pulang naik lewat di warung urang pulang. Nah, ti jar bungul banar jar abahnya, anaknya suruh berjalan jar. Han, salah pulang nak ai jar. Ayo turun kita berdua jar. Turun berdua, uma jar urang menukar kendaraan diirit berdua. Kenapa dibawa? Nah, hakun aja naiki jar. Han, salah pulang. Menaiki kita berdua pulang. Nah, singkak anu nih, taliur berdua dibuat, sakalinya orang melihat, astagfirullah, keledai jar orang, lain kuda, kalau kuda tahan aja, ini keledai ini kayak kambing aja, keledai itu taganal sedikit lagi berdua buati. Kayak apa, di mana mandak akal berdua anak minta tuh jar. Bungul kita berdua anak kayak gitu sambati orang jar. Hah? Ya lah, berjalan salah jua, berdua salah jua. Jadi jar Imam Syafi'i, apa, mencari ridha manusia tu kada dapat kita. Handak mencari manusia senang barataan tu kada dapat, pasti ada sudah nah. Nang baik haja sambati urang, apalagi nang kada baik, ya lah. Nah, jadi biar ham sudah, kaya itu pang sudah manusia tu sudah. Urang katuju menilai wara ai. Menilai wara ai. Misalnya tu lah kita di masjid dahulu tu imam kita nang anu, nang kaum dahulu tu nya si nang dahulu, dahulu tu ada dahulu lah. Jadi ada urang menilai anu ni, Ustaz jar. Siapa imam tu jar nintu jar. Kakanakan disuruh jadi imam. Awak halus jadi imam jar. Oh, pian kada tahu, atau kudu babini sudah ngintu sudah. Itu baanak sudah inya, awaknya warai halus. Coba-coba pian ka masigit, lihati ka dalam tu nah. Siapa garang inya tu? Pian aja halus banar urangnya jar, suruh jadi imam jar. Kada tahu kah iya. Babini jaku sudah inya, baanak sudah seikung sudah. Nah, manilai mulai jauh haja, cuma masuk ke dalam, ya Allah. Kadang-kadang urang tu mulai jauh haja manilai, sakali lihati ka dalam, salah jua ai sakalinya. Nah, artinya napa ya? Ya manusia tu nang kaya itulah sifatnya sudah. Jadi kita kada usah hirau napa-napa, bila sudah yakin, bujur sudah, terusakan aja lagi sudah. Nah, ini di antara ujar Imam Sufyan Sauri. Kemudian waqala Imam Sufyan Sauri radhiyallahu an, wallahu alam bisawab. Hari ini jurang akhir hari. Rajab akhir bulan Jumat Rajab, anu, Jumat terakhir di bulan Rajab. Maka ulama-ulama kita dahulu maanjurakan ketika khatib naik ke atas mimbar, maka membaca apa? Ahmadu Rasulullah. Nah, Ahmadu Rasulullah. Ahmadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Jangan Ahmadur. Jadi Ahmadu Rasulullah, Muhammadu Rasul. Ini berapa kali? 35 rasanya. 35 kali. Namun di rumah misalnya bibinian handak mandangarakan bila jar khatib, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nah, duduk di bungkana sudah misalnya, baca itu lagi sudah. Jadi jua amalan supaya kada karing kantong jar. Artinya parajakian insya Allah tuh itu tuh. 35 kali, jangan labih, jangan kurang. Nah, itu, membaca itu. Jangan nyaring bacanya digimilingin. Ah, sama si kita, napa jar khatib nah ribut nini. Diam ja ya, ditagur urang pulang ya lah. Artinya sekadar aja bersuara tuh, itu aja nang sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu diberikan Allah Ta'ala. Selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum.